Gardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Lakha Kretro, Normati constituency occurring along Habit Ignar Ajo Hidi Sok Kichu Kivang Ahut, Kopi Koson Pen Loni, Adim along Amat, Battery wiring Kachedan Pen Ajok Apran, Kedamna. Pen Loni, Adim along Amat, Battery wiring, Kachedan Lok Pen Ajok Apran, Kedamna. Son si Normati, Lakha Kretro constituency along Kopi Koson Pen Loni Hidi along Habit Ignar Bang Pen, Sok Kichu Bom Ahut, Men, Ignar Abang, Tilotlu. Bang Swalam Arjulong si Karbi ang Long Tormaus Council Kecharia Bang Pusi Iam Dr. Tuliram Rong Hang Ahin Pen Iam Retesing Hiap Han Birta Palisi Iam Retesing Hipen Adimaklong An Palisi Forest Atum Pen Kopi Koson Pen si Kithima Kachini Jiap Hansi Langdamlu Lapen Iam Pen ke Pachini Atengke Habit Ingnar Sok ke Chobom Ahut Men Kithilot ke Mang Humemelu Lasi Kopi ke Cholong Bensi Kithima Kachini Jiap Han Forest Department Ahin Pen Clardak Pen Kachini Jiap Han Ritarlipon Popusi Perangkia Thengno Clardak Pen Pachini Pon Tangde Perangkia Thengno Kaning Jepon Alam Thele Arjuponik Sinan Plaso lama puta Karjulong pen sitamelo inili sitamelo wangju pen kaduge forest department pen cingki cethan lo kela soteng pen sitamelo nilitum siam ke hoy pen tamelo kai pen malang li pen da cingki lo la soteng pen sinilitum alang li la conservation la PCCF pantanang ludun lo la pen ranger la pen forest department la so puta sitamelo la si kosondong kupitong do den la so puta ke as per forest rules do norms do wildlife ek do la so teng pen sin nono mat ke thang da protected lo la se la so puthak sita melo ar sikrung pen pa investigate ji fan ku pc la sona case dolong po je pa se la se nono mat ke kadu we daga rat pen dang lok dak nilitum klemra pe damra pe tumta la forest department tum han proper investigate pakuri ji fan se nilitum alang litum han bori pon borno BJP Unity Victory and Prosperity Rally Bornirja Aklam along Kepamanpon. Kedamtang Arni Pen Team Karbi Anglong Pen BJP Unity Victory and Prosperity Rally Karbi Anglong Arlo a constituency 10 along Mai Biponlo. Son Sipini Deopani constituency Arlo along ta Bangso Rat Amaipi Ingni Ponlo. La Bangso along Team Karbi Anglong Keja Dr. Tuliram Rong Hang Pen Deopani constituency Aphan Prekjam Kachin Thur Amo ke Klem Pipon Pen Patangsi, dolong pen cenglo, prekjam ke tang asai pini CEM arideng pen ing puponlo. Apithu ratamai pi ing nipon, mayalong BJP aphan, ningkachet hepen don pharo isira, phokebra pho ahem tunatum, jingbe dunlu. Mayalong CEM Dr. Tuliram Rong Hang pen, ningka ni si angbong lapuan, kaching thur amu, kipilong lapen, nang litum, ke omdong amuluk kachetong ajok rataphan aningkang sam alam thi, paklang pondo. Lapen KCS, lapen KSS sai hem tamik, kimponji anparta, anso se kaching thura sai ke klempon thuji aphan, chechak tekanglu. Mayalong MLA Bidya Singh Ingleng, Dor Singh Ronghang, Rup Singh Taron, Anparda, EMS, MSC Satum Sitami, Chetong Dun. Lapen ke hai, lapen ke sayang ding, laso rata mai pi, laso mayalong. Nilitum dak dia punya konsensi yang kangalong, ko pipi ma sayang ding ke klaim tan, lapen pipi ma ke klaim ponji. Ningkan siang bong, nilitum tim kar biang long pan BJP ke nida nak hai jan pel. Dak uti pokera isi luar pencenglo hijun alang pencenglo akapeka do RCCB pencenglo bahai paru penken uti pokera isi akam ke dak tangelo pedak pangun pet uti baru ini akam non sulibom na luar pencenglo dol jigon son pencenglo akapeka skin dak non demom na lasi waidak palsa pendar pan pacini juga damtang kar belo tonomas konsil hot nilipen Dr. Himanto Biswama ke hai dak si adio punya konsensi yang kanglong akisung mukha pinpura lo nang pidun lasi hala ya pinpura lo puthat je nilitum laso ka si pen ka pitung je pansi ini bang mai pi nilitum kibi lapen lasura da mai pielong kibielong je Narendra Modi ke hai phana ni ke do ka join pen je dak pini APSLC don phokep sose lapen ke Congress don phokep sose CPML pangumpet dan don haruhini abang kubang betum voters ke price 700 bagdoji ala tum pini dak pili tum BJP along na cepa waktu lo la sela lenta pini pen ke BJP along se kam nang klem dun boja rasa yang deng doan uta
usilang tu baida kelas sapensi itu melok angsong bang silang tu bang oh pen itu deng omlo lapen ya kapre sayang deng tapi ni dak lon omlo je government bil tipi je dak ui the chili da do motor ma chili da do hanja chili da do spray machine da do selai machine da do kaciu mapi tami kompor da do lahai homu tami dikar dengan autonomous constituency tipi kapaji roll lapen lon Boithalangso Higher Secondary School along ke Charlie Au Sumar Atumaphan bicycle ke Ronpo. Nijang Garbi Anglong Duar Amla Constituency Boithalangso Higher Secondary School along Assam Government Pen Kapathik Pipon ke Charlie Au Sumar Aphan Heloving Pen ke Dam ke Bang ke Joy ke Ji Aphan Pura Mati Jongni Phaisir ke Arni Bangso cycle ke Ron Pedupon Tanglu. Labangso cycle ke Ronpon Ajay Megalong Alohiaman Pen Lipson Bay Taxation Advisory Board Chairman Chandra Singh Ronghang Boithalangso Town Committee Chairman Atum Chetongdun Lasonsi Dilip Dwara Boithalangso Higher Secondary School Principal Lipson Bay Taxation Advisory Board Chairman Chandra Singh Ronghang Boithalangso Town Committee Chairman Lapen Thanbang Phubang Phiatum Ari Dengpensi Kecharli Au Somar Atumaphan Pi Pajar Ponlu Amri Pen Hemari Bongru Karbi Anglong News Sira bang tongkep apan do Charlie Usman pini dat Chief Minister special package pen cycle ron poniglo lapen elitum kaching hon Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma lapen elitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM kahai Dr. Tuliram Longhang lang tung kebori pen ajuni kiduk kelak Usman pini cycle ron pon lapen dak pen Halloween wing pen sigi bang latung ausmatum dak pen kilometer ke provinsi school ka helat do ase alang litum hala so cycle ke ron pen abang ke alang litum joy ke sonsi thaglong lo ausmatum ke dam ke bang panama apen choro lo litum chief minister lapen litum CM apanta ke litum kiduk kelak ausmatum la hai cycle ke ron thega pot tang tenon bang ke lapu school wise tong pipon ma telang ton nijang Karbi Anglong phandelo non bang ka la bangala so school re bothang so higher secondary phandelo pharoi sira thongkebra isi ada la bothang so higher secondary phandelo la pen long kapre ka pi bom lo Amri Constituency of Harman United Victory and Prosperity Rally Amai Kepa Dopon Ahut Bersingki Weekly Market Committee Pen Order Avi Pin Pen Kangkir Aputha Rat Atum Aning Kang Samse Cepaklangpon Lason Simati Jongni Pioneer Cap Arni Amri Constituency of Harman United Victory Prosperity Rally Amai Kepa Dopon along Bersingki Weekly Market Mati Jingthong Amri Duar Amla Arat Atum Irui Pen Ephok Kecho Ahithi Ahut Banghini Dadagiri Ka Cepaklangsi Inkir Ponchek Laki Radatum Aningkang Samse Pini Arniki Thekpon Longlu Bersingki Weekly Market Laki isi Karbi Anglong Autonomous Council Arlo Revenue Department Penta Mate Council Pen isi Revenue Kelongber Ahithilo Nonason Men Hithi Borhak Inkir Ponchek Laki Common A Order Si Kangkir Mapu Amri Chinthong Duar Amla Aradatum Lahin Hin Kacharju Seroy Penang Andolo Lanchot Takali Bajar Committee Penta Order Pilongle Labangso Ahithi Kachojor Kacholangji Pura Inglong Pen Birik Hansu Kithuji Kanahokji Penang Ando Atheki Birik Amantung Haihui Chojor Le ajok katiki atum ningduk ponlu Bangso rally along amuluk kapache tongje aphantong weekly market kangkir chot asonsi cherok tok arat tumpen ningje ponlu anparta hithi borha inkir set pen rally along amuluk kachetong ing arpik pen weekly market kangkir ale jethek long lide inglong arat aphan kepasung aduk kang hoi pusi cherok tok arat tumpen pherangge thengno thanbon Development pu Hangkong ke lahen loma United pu ke Hangkong ke lahen loma mate property pu alam the arju thek thedet pentong lason ke claim ma puta putho cherok tok arata tumpen karju pedupon non lapuson alam ke klang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphat anongke jodun ason cheplang net ason athiki isireli thedung mate CEM official a program aphan kapatheragdun kalilangma CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan lapuson pasung se lapen rat aphan kanghondo tangte la inot banghini atum son asai langno kachok lempen non Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang radamai pi aphan kapatherak don lapen akengkar thengdun CEM kopi mathaji Amri Pen Hemari Bongrung Karbi Anglong News Cuki damtang Karbi Anglong Autonomous Council election ahut Dr. Himanta Biswa Sharma pen mitum dakbah lapen hola sot ke bang ahut
dak nili pen cenglok ulupun cia toar pen cenglok rong jang thong la pen ke am tereng atoran nang tijar tipu dake amri pen cing thong si dora pet ho somai asi za sotwar ke na to machin lo am tereng pen rong yang photwar ke nam kam suli bom lo ingkane sia filong te na to sena to wala ko la pen pu nili pen dak rong jang phong ko nang dak nang che hoi thulok ko la sotwar ta tendar korelo la ta prajin kam cek pon pala pen hun ni pen ke kam na cek bom la pen ang partame dak government degree college dak ambi ching tho constituency tum kachangli awar sai ke milong dia phat college along apek apek jagir college ta ho sunapur college ta ho guwahati college ta kiduno kidun hada kidun hada kle dunji puita apake dun po sita angka poisa ka duri itu kami dak masih cari long po dari hem cukup long sinon ke government degree college tak mata tu itu asih lahai asayang deng penceng lo kapek asayang deng tala amri konsensi la penceng thong konsensi long gitu anda ni kapi cunje pansi dan kan dia bong bori pon po kasi rata pan wai dak kelas sampai pagi lapen sarnali tumla rakchari tangte hala nonson kurang arni silo heli kuda wiji tan sawelo tuwe line ma itu mas la soban son no la sila tuwe line lo lagi sila tuwe line wala non la tenda rekona tuwe 5.7 get tuwe lo lapen sarla nangli tumla BJP pen sola bang so sarkar ba ke thenai jakong thenai lo la si ala MP bang posi mai long si tong le parlimen kam tu ko pala la parlimen lo du du men cepek lo tu